Laizing ni, February 11. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Ezekiel a lian 34, a neu 11 pan 16. Topa Pasian in, keimah in kong gen in ah, keimah mah in ka tuute zongin ka kem ding hi. Ezekiel a lian 34, a neu 11. A thulu, Pasian in hong delh. Kum tam simsim Ivan pen guih theih kham theih zang ahih manin Pasian tawh naitak kizop ding khaktan hi. A hang pen amah itna tawh bangci kilawm kituak ding ka hiam ci-in ngaihsun hi. Kikhop pelh ngei lo kawm mah a lungsim sungah amah le Pasian kikal zop theih loh kikakna om ci-in ngaihsun hi. Himah taleh Ivan in lungsim takpi tawh na khatpeuh ading thu a nget simin Pasian in dawng hileh kilawm a sak banah haksat hun ciangin amah hehnemin thapia ding mi puak den hi. Kum pawlkhat khit ciangin Pasian in amah delh den ahihna, itin a kepna lak den ahihnate Ivan in Pasian itna le maisakna a muan ciangin tel thei ta hi. Tun maisakna ngah, guih theih kham theih tawh buai lai mah taleng ama kiang naitakin om thei ta ci hi. Ezekiel a lian 34, a neu 11 pan 16 ah, ama mite a delh den Pasian thu hong gen hi. Keimah mah in ka tuute zongin ka kem ding hi a cih ciangin amaute honkhia dingin kiciam a, dimtak vak dingin kamciam pia hi. Amau makaite in a nusiat khit nungah amau mahmah in zong tuucing taktak pa thu mang lo uh hi. Eite in zong cimawhin ahih kei leh i mawhna hangin a nunggu tawh buai i hi phial zongin Pasian in itna tawh hong delh den hi. A mi itna le hehpihna tawh ama kiang hong ciahpih hi. Pasian na mangngilh khak leh ama kiang zuan kik in. Tua hi leh hong makaihna peuh ah nisimin amah tawh i kalsuan suak ding hi. Pasian in nang hong itna le hong thudonna hong bangci lah hiam? Bangci bangin amah na naih thei ding hiam? Kong it Pasian, ka buaina le kong uplahna kawmkal pan mahin nong it det manin ka nuam hi. Nong itna ka muan semsem nangin hong huh phapha in. Amen.